Kain eḷap ear tōmak Anij. Jete ej tōmak Anij? Jen tōmak ilo ad jar, kajjitōk jipañ, kajjitōk kājmour, kajjitōk aolep men ko jeṃaani. Baibōḷ ej jiroñ kōj ke men ko armej reṃaani Anij emaroñ. Kajjitōk im enaaj letok. Ledik eo ej kab eṃōj an mej. Juon naan eṃōj an kabwilōñlōñ. Im lukkuun kabūroṃōj eṃōj. Ledik eo nejin eṃōj an mej. Ak Jisōs ear ba, imaroñ in ba ear ba, kwōn tōmak wōt bwe ledik eo nejiṃ enaaj mour. Amen. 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 Jen bar riit ṃōk ilo, ṇa ba jen lukkuun riit ṃōk ilo Matu 21 kab 22. Hallelujah, Jesus. Matu 21 kab 22. Ñe ewōr ami bōḷañ, koṃ naaj bōk jabdewōt eo koṃij jar ijin kōn Bar juon. Ñe ewōr ami bōḷañ, koṃ naaj bōk jabdewōt men eo koṃij jar im kajjitōk kake. Ñe ewōr ami tōmak, kwōnaaj bōk men in aikuj eo. Kwōnaaj jar im kajjitōk ilo tōmak. Im Anij enaaj uwaake jar eo. Jar eo aṃ. Ij bar riit ba, ñe ewōr ami tōmak, koṃ naaj bōk jabdewōt. Jekdọọn kain rot ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko. Ej ba koṃ naaj bōk jabdewōt ilo ami jar im kajjitōk kake. Amen. Amen. Ke ij jino aō letok āliktata in kōttōpar aō naan eo in, kwōn kate eok. Ke ej epaak aō deḷọñ ilo ṃweo, ṃōttan eo jidik bwe in deḷọñ, ainikien eo ej ba, kwōn jepḷaak. Ejjañin bwe jerbal. Kwōn kate eok bwe jerbal eo aṃ en ededeḷọk. Jerbal eo aō en ededeḷọk. Joḷọk bōd. Im ḷapḷọk. Joñan naaj kate, joñan naaj epen tok. Ej ba kwōnaaj iioon men ko repen. Kwōnaaj iioon naan ko rejekkar bwe kwōn roñ. Kwōnaaj iioon mālejjoñ ko. Ak kwōn kate eok. Amen. Elōñ iien jej iioon men ko repen im jino ad pāākliktak. Ak jen iioon men ko repen im wōnṃaanḷọk wōt. Paul ej ba ejjañin tōprak. Ej wōnṃaanḷọk wōt. Meḷọkḷọk men ko repāllik im wōnṃaanḷọk wōt. Paul ear ba ñan Timote, kwōn kate eok bwe tōre in aṃ wōnṃaanḷọk, waḷọk kōn etan Irooj. Ke ij rūttok jān hospital, iar kajjitōk ippān kōrā eo rikaki in. Eñin ña ñan ijin. Iar bar kōṇaan kajjitōk ippān taktō eo, juon iaan taktō ro ri pālle. Meñe iar jab lukkuun meḷeḷe, iar kajjitōk. Etke ipād ijin? Ej ba kwaar lukkuun nañinmej. Ej ba lukkuun nañinmej eṇ eḷap. Ejjeḷọk, ear kōjatdikdik kuṇaad mour. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in mour jān wāween eo iar pād ie. Āinwōt aō ba bwe ij deḷọñ, pojak bwe in deḷọñ naan ṃweo. Ipojak bwe in mej. Kwō deḷọñ naan ṃweo, ekwe kwō mej. Ak ainikien eo ear ba, nejū, bar jepḷaak im kwōn kate eok. Elōñ men ij iooni reppen. Ak ij roñjake ainikien Anij. Āinwōt aō lukkuun kaṃṃoolol Anij jọteen in rainin bwe maroñ in jab lukkuun meḷeḷe ak kōmeḷeḷeik e ak ej reiwaan kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ej juon wāween ear kanooj in pen. Ta eo ear waḷọk ñan baaṃle in? Aolepen eklejia kein an Full Gospel ilo aolepen Amerika in kōn Ṃajeḷ raar jar, raar tōmak. Elōñ eklejia ko rejjab ṃōttae. Ak raar jar, raar jiroñtok eō. Bar kaṃṃoolol Irooj. Go in the back now. Go. Kaṃṃoolol baaṃle in. Eṃōj pen ñan baaṃle in. Āinwōt juon jemāer. Eṃōj ejjeḷọk kōjatdikdik kake. Ke raan in Taije eo, eo nejū ej letok pija eo. Ij jab jeḷā men an kar pijaik eō, ruuṃ eo ejjeḷọk meḷeḷe ie. Jet wōt iien. Ak eo nejū ear pijaik eō. Ilo tōre in me ej toto aolep kein jerbal ko. Aolepen bọti, ubō, ej ba, baba, letok men in. Im iar lale, im bar leḷọk. Bwe iar lale armej eo im bar leḷọk. Im ej bar letok, baba. Im kōn ke ruo katten ear letok, iar lukkuun lale. Bwe iar lale jinoin iar jab kile wōn eo. Kein karuo, ke iar kwaḷọk, iar jibwetok pija eo im lale. Im iar lukkuun jañ kōn joñan jorrāān eo. Bwe kōrā ri-tōl in ej ba kwaar lukkuun jorrāān. Iar ḷōmṇak jorrāān bajjek. Kain eo rej jab jijet eo kōj. Ak ke ilo pija in iar lukkuun jañ. Im keememej bwebwenato eo ke iar ilọk in deḷọñ naan ṃweo. Ak ke jej jar ilo tōmak, Anij enaaj jipañ. Amen. Im ij lukkuun kaṃṃoolol aolep bwe eñin imaroñ in bar koba ippemi. Hallelujah, Jesus. Naan eo kar kwaḷọk ia. Ij kaṃṃoolol Anij bwe en iar bōk jidik kuṇaō ilo jọteen in rainin. Ij kōtḷọk bwe en music in tōl kōj, bwe juon ainikien eḷap. Ij kōtḷọk bwe en kōjeṃḷọk jọteen in.